duduk ya. Ya. Ini duduk deh. Ya boleh. Ini dari Garut saya jalan kaki. Jadi mobil nggak ada uangnya, nggak ada buat ongkos gitu. Teteh dari mana sekolah? Ya sekolah. Oh, tumbennya udah pulang jam segini. Ya lagi sekolah. Sekolah di mana teh? Oh, Ada tulisannya. Ada tulisannya. Oh, di BK. Saya juga alumni, saya sebenarnya. Bukan alumni BK sih. Alumni SMK Garut. Oh mana? Oh mana? Aduh. Nih dari tadi saya dari Bayongbong batuk-batuk terus. Aduh. Kenapa? Terus saya punya paru-paru teh. Baru apa? Ya, saya punya paru-paru jadi batuk terus. Efek keseringan ngerokok mungkin. Saya kan hobinya ngerokok. Saya tuh kalau misalkan ngerokok beda sama yang lain teh. Kalau yang lain habisnya sehari sebungkus, saya bisa nyampe 10 bungkus sehari. Itu rokoknya. Ya, namanya siapa teh? Oh iya. Sakit sekali, pribadi. Nama saya Bilal. Ini enggak di sini nih, kalau saya batuk-batuk di sini kan. Enggak, be aja. Enggak ada mungkin doa buat saya biar cepat sembuh gitu. Ya coba tunggu aja. Amin. Makasih teh ya. Ini mau ke Pamurkut masih jauh kayaknya. Masih jauh banget. Kalau jalan kaki berapa jam kira-kira? Sehari, 2 hari. Oh 2 hari ya? Aduh, jalan kaki 2 hari dalam keadaan batuk. Kayak nyampe gak mati mungkin di jalan ya. Aduh. Udah lama teh, lagi ngapain di sini? Lagi ngapain di sini? Udah lama? Lagi nyuci motor. Oh, lagi nyuci motor. Istirahat dulu di sini soalnya gak ada tempat duduk di belakang teh. Mau duduk tengah jalan takut kegeleng terus. Aduh. Aduh, berdarah teh. Ini. Astaghfirullah Rabbal baraya. Itu kamera teh. Saya lagi di prank teh dari tadi. Udah dulu.